Ай лераме бусалба нах, баккъалла АллахӀ Дела Шех кхоьруш хила болуш болчу Шен лаьшна цхьаьна ву иза, дика Ӏамал еш хила болуш болчу Шен лаьшна цхьаьна ву иза. Тахана беркате хила болуш болу Рамадан бу чаккхенга бирзина вайн. Вайца Ӏадика гӀерташ бу хӀара, вай къинош гечдеш. Жоьжахати баха хьакъ хила болуш болчу Ӏесачу бусалба нахаха хӀора буьйсанна 1 миллион барамехь мархий баттан чохь Дала жоьжахатех хьалха бохуш хила болуш болу беркате бутт дӀаболуш хилла дела, дӀабахана хила болуш болу дика нах, Ӏелам нах гӀайгӀане хуьлуш хилла. Уггаре хьалха хӀуьнга Ӏадика еш, тоба дан деза вай. ШолгӀаниг, хӀара мархий бутт дӀабаьлча, Ӏамал ярахь кхин а сов вер ву со, дикачу хӀумангахь кхин а сов вер ву со бохуш, нийят хила а деза хьан. КхозлагӀниг, гӀайгӀане хила веза хьо, хӀара мархий бутт дӀабаьлча, оцу мархий баттан чохь ахь зина хила йолуш йолу Ӏамал АллахӀ Дала къобалйийрий техьа сан бохуш, сингаттаме хила веза хьо. Веза а, сийлахь а волчу АллахӀ Дала тӀебогӀуш хила болуш болчу мархий батте дохийла вай. Дала Ша реза а волуш хӀара марханаш кхаьбначарах дойла вай.